Algo? No ta problema. Ok, nos ta bibi directo un bia mas di Washington 151. Nos ta hunto cu nos coleganan tambe cu ta bay informacion oficial na momentonan aki di caso tristo. Bo tin tur dos nomber y tin tur dos caso. Correcto. Un caso ta. Conta nos. Conta Aruba cu e cuminsamiento cu a pasa awe y unda nos unda nos ta para awe. Ok, loke nos por bisa caba, ma nos a bisa mas trempan caba un algo pasa despues di seis or di awe mainta, central a worde notifica ku tin un outo, un SUV kolor blanko pará pan di kosta ban di Bushiribana i nan mira ku tin un hende hòmber banda di e outo ku no ta duna señal di bida. Ta asina ku ta manda patruya na e sitio di biaha i en bèrdat ta bin enkontrá ku e outo ku e persona eibou i na unda ku investigashon a kuminsá. Loke boso sa kaba e auto aki no tabata registra na e persona ku tata e bou e kabayero i nan no tabata registra na dje. Dus a bina e adres di e persona unda ke ta registra ku a resulta ku lo mester ta nos no ta sigur ke ta e pareha of tin e ta e meneer tambe ta biba akinan. Ta asina ku lamentablemente ora di aki tambe no ta duna señal di bida. Esei tin tur e departamento di recherche ku tawata. i BFTO i e dòkter forensiko ku tawata na Bushiribana a move tur awoki pa e kaskinan. Un kos ku nos por duna ta e nòmber dje señora ku ta Leila Gregoria Contreras Romero, nasí dia un di ougùstùs diesnuebe shete kuater. E señora ta tin 49 aña. E informashon ku nos tin di e Hende hòmber ku nos a haya na Bushiribana ta José Miguel Garcia Moreno, nasí 20 di aprel 1988. Te ainda nos no ta sigur ku e ta su pais di nasimentu ta Venezuela. Ke mene mane boso sa kaba e ta un kaso ku no tin muchu klaridat ainda kiko eksaktamente a pasa. Investigashon ta andando i segun ku nos tin datos nos lo informá boso, pero ta esaki nos tin te ku awor. Señora, Unda hay e señora? E señora den su cas. Den cas? Den e cas, corectamente. Camber, cushina, sala. No, esey si mi no tin mucho cos, informacion pa mi no bruha nada di e investigacion, pero el a worde encontra na su cas. Ki ora, kico a pasa y con, esey te ainda nos no por Tin duna. lesionnan na su curpa? Mi no a wak e personalmente, dus mi no por bisa nada di esey. Dokter ta bezig con e, dokter forensico ta bezig cu e investigacion, nan ta esun cu lo mester Traha e raport y bisa kico tur e ta tin, si e tin algo na su curpa y di kico el a fayeci. Señora, bo sa tin contacto e famia caba so? Nan ta bisa mi cu e señora ki tin yu. Si, tur famia ta kinan. E yu tambe? Mane boso por wak, su yunan ta einan, tur hende di e parti di famia ta einan caba. Na e cas boso nan tur ta para einan. Mama tur hende ta informa. Ok, nos ta keda pendiente ora. Danki pa informacion y y di un cas aki lo bay dura tambe mescos cu a dura na Bushiribana pasobra mira cu tin un team grandi. Korekto, pasobra esaki investigashon mester bai pa awor ke nan ta mará na otro, kiko a pasa ku e dos personanan aki, kiko a pasa ku nan a fayesé. Dus kiko ta e e motibu dikon nos a bin enkontrá kada persona sin bida. Dus awor ke duna tempu na e investigashon, esei ta parti importante. Famia ta kinan kaba, Slachtofferhulp ta kinan pa yuda e famia ku e parti aki ku ta hopi lamentabel. Un kos nos ta bisa si, si tin un hende ku tin kalke informashon kiko ku ta, djis yama e tipline di polis ku ta uno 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 kuater uno. Ki informashon ku ta, ta hopi importante pa nos, pa nos por saka afor kiko eksaktamente a pasa. Señora hopi danki. Danki na boso. Señora Rosmery, pa no tin mas debate mi kier hasi un pregunta riba esun di di magistraat di awe meinta of ayera nochi pa awe meinta. Por duna mi informashon mas o menos kiko por a pasa den esaki e kaso aki? No, ta asina ku pa sinku pa djesun di ayer anochi Central Oro informa di un drive by shooting na unda ku un persona lo mester a ta herida, un dama. Patruya ta bai na e sitio di biahe i na unda ku en bèrdat ta bin konstatá un mar un mam sorry un señora na suelo ku a keda ariba djeli i no tabata reakshonando. A pidi ambulans ku máksimo urgensia, ambulans a yega na e sitio pero lamentablemente no por a hasi nada mas i dòkter Scholte e dòkter forensiko a konstatá morto di Nayib Isabel Herrera, nasí 22 di sèptèmber 1991, di 31 aña. Dus e kaso ta bou investigashon. A tuma e outo ku probablemente a wòrdu usá pa e drive-by shooting, a wòrdu enkontrá na altura di Aruba Juniors. E outo a wòrdu konfiská. Kuantu tiro tin, nos no sa, e kaso ta andando ainda, e investigashon ta andando, pero si a haya lus. Dus si boso por a ripará, ta tres outo a bai a wòrdu konfiská, pasobra outonan na banda tambe ku tabata den serkania tambe a haya a wòrdu perforá pa e balanan. Dus e ta un kaso ainda ku no tin muchu klaridat ariba djele. Tambe un otro kaso den investigashon. Tambe nos ta hasi un apelashon ken ku por a wak algu ayera. Ki detayes ku ta, djis yama e tiplijn ku ta 11141, kòrda ku bo ta keda anónimo, pero duna e detayesnan mas mihó ku ta posibel pa asina si bo kier por yama bèk bo ta keda anónimo. Dus nan polis por tuma kontakto ku bo, bo ta keda anónimo, e ta wòrdu garantisá. Esei ta dos kaso hopi lamentabel den ménos di 24 ora. Señora Lemay, tin un sospechoso, boso a tin detenshon kaba riba e kaso ei? No, ariba e kaso di Driemasterstraat nos no tin nada ainda, dus e kaso ta andando te awor ki kuminsá, no tin ningun sospechoso òf niun persona detení involukrá ku e kaso aki. Señora Lemay, masha danki i éksito ku tur sobra den dia. Sigur ku si, masha danki na boso.